ki he nima. Hiva. ʻUluaki ki he nima, hiva. ʻOsi pē ko e ono ki he 10. Langa ko e 10 pē pea te ʻai ʻosi. Te fotu tō leva ki he tama hiva. ʻEiki, ko e ʻofa. Taimi, naʻa ke tali au. Māʻolunga ʻa Siloama, ka ʻoku ne tokaʻi ʻa e māʻolunga. Neongo ʻe kāpui au ʻe he mamahi, ka ko koe te ke nau ʻeku moʻui. Fetalala mo Hoʻo ʻAfio, fakafai ʻaki e ʻōlitanga ki he ʻAfio. Fetalala mo Hoʻo ʻAfio, nāunau homau loto. Tali ia, ia ko. Muʻa ʻa e Tamai, ʻo e ʻAlo, ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau malanga tali ui, 2024. Ko e 664 e himi. 464, fakamolemole. Ke tau himi. Sihova ko homau ʻOtua, ʻoku mau ʻunuʻunu atu. Taʻetaau ʻemau tāpafua siʻo huafa toputapu. He ʻoku māʻolunga hake ʻi he hingoa kotoa pē. Fai e fakafuofua ʻa e lahi ʻo Māfimafi. He naʻa ke folofola muʻa ʻo tuku ʻa langi mo māmani. Pea nau maʻumaʻuluta eni ko hoʻo poupou ʻa e ʻunivēsi. Pea ke hivaʻaki muʻa ʻa e ongoongo hoʻo huafa. Fakamālō he ʻOtua fai he ngaahi toʻu tangata. Tuku ai pē ke ʻoʻona ʻa e kolōlia laukuonga. atu mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi puleʻanga ni ʻo pehē: Ko au Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale fōfua. ʻOua naʻa ʻotua kehe ʻo ua kiate au. Muʻa ʻe fekau, ʻoua te ke ngaohi maʻau ha tamapua, pe ha momoʻi fakatātā ʻo ha meʻa ʻi langi ʻi ʻolunga ni, pe ʻo māmani ʻi lalo ni, pe ʻo e tahi ʻoku ʻi lolofonua. ʻOua te ke hū ki ai, ʻoua te ke tau ki ai. Ko au Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua puaʻau. ʻOku ʻeke e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau, ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi he toʻutangata ʻa kinautolu ʻoku fakaʻofoʻofa mai. Ka ʻoku ou fai meesi mo feitoʻo-tangata ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate au mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. Tolu e fekau. ʻOua te ke tapuanoa e huafa ʻo Sihova ko ho ʻOtua, he ʻikai lava ʻe Sihova ʻo taʻehalaia ʻa ia ʻoku ne tapuanoa hono huafa. Fā e fekau. Manatu ʻa e Sāpate ke tau ia ke tapu. ʻAho ʻe ono te ke ngāue, ʻo fai ʻa e ngaahi ngāue kehekehe. Ka ʻi hono ʻaho fitu ko e Sāpate ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Tapu ʻo fai haʻo ngāue, ʻa koe, ko hoʻo fānau tangata, mo e fānau fefine, ko hoʻo tamaioʻeiki, ko hoʻo kaunanga, ko hoʻo fanga manu, ko hoʻo ʻaunofo, ko hoʻo kolo. He ko hono ia naʻe ngaohi ʻe Sihova ʻa e langi pea mo e fonua, ʻa e tahi mo hono ngaahi meʻa kehekehe. Pea ne mālōlō ʻi hono ʻaho fitu. Ko ia naʻa ne tāpuakiʻi ai ʻe Sihova ʻa e ʻaho Sāpate mo ne tapui ia. Hiva ʻa e fekau, ʻOua naʻa tuku ʻa e fakapotopoto ʻo e kaungāʻapi. 10 ʻa e fekau, ʻOua te ke manumanu ki he fale ʻo ho kaungāʻapi. ʻOua te ke manumanu ki he uaifi ʻo ho kaungāʻapi, pe ki haʻane tamaioʻeiki, pe ki haʻane kaunanga, pe ki haʻane pulu, pe ki haʻane ʻasi, pe ki ha meʻa ʻe taha ʻoku ʻa ho kaungāʻapi. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. 138 ʻo e ngaahi Saame. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. 138. Tau fai pē ia. fakatupā ʻaku ki he ʻAfiona. ʻAho naʻa ku tautafaʻi naʻa ke tali. ʻOhi ha ivi ki hoku laumālie, pea toʻa ai. Te nau ʻoatu e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, he ʻoku lahi e lāngilangi ʻoʻona. Neongo ʻe kākui au ʻe he mamahi, ka te ke tauhi ʻeku moʻui. Te ke mafao atu ho nima, telia ʻe he ʻika ʻa ho ngaahi filina. Pea ko ho nima toʻomataʻu te ne fakamoʻui au. Tau fanongo ki he Fuakava Motuʻa. ʻUluaki Samiuela vahe 8. Ko e ngataʻanga ia mei he 4 e veesi, ʻo tuku ki he 11. Tau hiki mei ai ki he 16, tuku ki he 20 e veesi. ʻUluaki Samiuela vahe 8, veesi 4 ki he 11, mo e 16 ki he 20. Pea ʻoku pehē hono hiki. Pea toki fakataha mai ʻa e kau mātuʻa ʻo ʻIsileli, ʻo nau aʻu kia Samiuela ki Lama. Pea nau pehē kiate ia, Ko eni ʻoku ke motuʻa, pea ko hoʻo fānau, ʻoku ʻikai te nau fou ʻi ho ngaahi founga. Ko ia, ke ke fokotuʻu hotau tuʻi, ke fakamaau kitautolu, ʻo hangē ko e ngaahi kakai kotoa pē. Naʻe hā kovi kia Samiuela e meʻa, ʻa ʻene pehē, ʻOmi haʻatau tuʻi, ke fakamaau kitautolu. Pea lotu ʻa Samiuela kia Sihova. Pea folofola ʻa Sihova kia Samiuela, Fakaongo ki he lea ʻa e kakai, ʻi he meʻa kotoa ʻoku nau lea kiate koe. He ʻoku ʻikai ko koe ʻoku nau liʻaki, ka ʻoku nau liʻaki au mei he nofo ko honau tuʻi. Ko e anga ai pē ia ʻo e meʻa kotoa kuo nau fai, mei he ʻaho naʻa ku ʻohake ai kinautolu mei ʻIsipite, ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni, ʻa ʻenau nau liʻaki au mo tauhi ʻotua kehe, kuo pehē foki ʻenau fai kiate koe. Pea ko eni ke ke fakaongo ki heʻenau lea, ngata pē te nau mātuʻaki naʻinaʻi kiate kinautolu, ʻo hinoiʻi kinautolu ʻa e konisitūtone ʻo e tuʻi, ke ne pule kiate kinautolu. Pea naʻe tala ʻe Samiuela ʻa e ngaahi folofola kotoa ʻa Sihova ki he kakai naʻe kole ha tuʻi meiate ia, pea ne pehē, Ko ena ʻa e konisitūtone ʻa e tuʻi, ke ne pule kiate kimoutolu. Ke ne toʻo homou fānau tangata ʻo fokotuʻu ke fai lakanga maʻana, ki heʻene ngaahi saliote, pea ki heʻene kaʻate heka hoosi. Pea te nau lele muʻomuʻa ʻi heʻene ngaahi saliote. Veesi 16. Pea te ne toʻo homou tamaioʻeiki mo homou kau kaunanga mo e lelei ʻo homou fanga pulu, mo homou fanga ʻasi, ʻo ngāueʻaki ʻi heʻene meʻa ʻaʻana, ʻa e vahe hongofulu ʻo homou fanga sipi mo e kosi. Pea ko kimoutolu, ke mou tamaioʻeiki kiate ia. Pea te mou tautapa he ʻaho ko ia, koeʻuhi ko e tuʻi naʻa mou fili maʻamoutolu, ka ʻe talitali kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ko ia. Ka ʻikai ke fanongo ʻa e kakai ki he lea ʻa Samiuela. Pea nau pehē, ʻIkai, ka kuo pau ke ʻai haʻatau tuʻi, koeʻuhi foki ke tau tatau mo e puleʻanga kotoa pē, pea ke fai fakamaau maʻatautolu ʻe hotau tuʻi, pea ke ne taki kitautolu ʻo angi ʻi heʻetau ngaahi tau. ʻĒmeni. veesi 22. 2 Kolinitō vahe 4, veesi 13 ki he ʻosi, vahe 5, veesi 22. ʻA ia pē hono fakalea. Ka ko e meʻa ʻi heʻemau maʻu ʻa e Laumālie tui tatau mo ia ʻoku lau ki ai ʻa e Tohi Tapu, naʻa ku tui ko ia naʻa ku lea. Pehē ʻoku mau tui foki ko ia foki ʻoku mau lea, heʻemau ʻilo ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū, te ne fokotuʻu kimautolu foki. Pea ʻatu kimautolu fakataha mo kimoutolu. He ko e meʻa ko ia kotoa ʻoku maʻamoutolu. Koeʻuhi ke opeope ʻa e kelesi, ko e meʻa ʻi he tokolahi ʻoku maʻu ia. Pea fakautuutu ai ʻi heʻene ngāue ʻa e fakafetaʻi. Kae ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Ko ia ai ʻoku ʻikai te mau foʻi, ka neongo ʻoku ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ni, ka ʻoku fai ai pē ʻa e fakafoʻou ʻo homau tangata ʻi loto, ʻo hokohoko ʻaho pē. He ko homau mamahi maʻamaʻa ni mo mole, ʻoku ne fakatupu maʻamautolu ha langilangi mamafa mo taʻengata. Ko e meʻa fungani ʻi he fungani ʻo e kau. Lolotonga ʻoku ʻikai te mau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā, he ko e ngaahi meʻa ʻoku hā ʻoku fakataimi pē, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā ʻoku fakaʻitāniti ia. Vahe 5 veesi 29. ʻIo, neongo ʻe veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo kuo ʻi ai ʻi he langi hamau fale langa ʻe he ʻOtua. Nofoʻanga naʻe ʻikai ngaahi nima, ko e meʻa taʻengata. ʻĒmeni. Kosipeli, tohi Maʻake, 3 e vahe, kamata lau mei he 20 e veesi ki hono ʻosi. Kosipeli naʻe tohi Maʻake, 20 e veesi ki hono ʻosi. ʻA ia pē hono hiki. Ka nau ʻalu ki ha fale, ka toe fakataha mai ʻa e kakai ko ia naʻe ʻikai te nau lava ke mana ha konga mā. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa hono kāinga, naʻa nau ʻalu atu ke puke ia, he naʻa nau pehē kuo ne sesele. Ka ko e faʻa lau ʻa e kau sikalaipe naʻe ʻalu hifo mei Selusalema naʻe pehē, ʻOku ʻiate ia ʻa Pelesipuli, mo ʻene, ko e pule ʻo e kau tēvolo, ʻoku ne fai ai mei he kau pusi tēvolo. Pea ne ui ange kinautolu, ʻo ne lea ki ai ʻi he ngaahi fakatātā ʻo pehē, ʻE lava fēfē ke kapusi ʻe Sētane ʻa Sētane? Ka ko ha puleʻanga, kapau ʻe mavahe mo fetuʻusi, ʻe ʻikai faʻa tuʻu ʻa e puleʻanga ko ia. Pea ka ko ha ʻapi, kapau ʻe mavahevahe mo fetuʻusi, ʻe ʻikai lava ʻe he ʻapi ko ia ke tuʻu. Pea kapau ʻe tuʻu ʻa Sētane kiate ia ʻo mavahevahe, ʻe ʻikai te ne lava ke tuʻu, ka kuo pau ke ngata. Pea tala ʻe hai ʻe lava ʻe ha taha ke hū ki ha fale ʻo ha toʻa ʻo vete ʻene koloa, kae ʻoua muʻa ke ne haʻi ʻa e toʻa, pea ne toki lava ke vete hono fale? Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe fakamolemole ki he hako ʻo e tangata ʻa e angahala kotoa pē, pea mo e ngaahi lau kovi te nau ʻai ki he ʻOtua. Ka ko eni pē, ʻilonga ia te ne lau kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke fakamolemole ʻo lau kovi, ka te pehē kiate ia, ʻE, ko hoʻo faʻē mo ho ngaahi tokoua ʻoku tuʻu mei tuʻa, nau fiemaʻu koe. Ka ka tali ʻe ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko hai ia ʻeku faʻē, pea ko hoku ngaahi tokoua? Sio takai ia kiate kinautolu naʻe nofo ʻo kāpui ia ʻo ne pehē, Ko eni ia ʻa ʻeku faʻē mo hoku ngaahi tokoua. Ko ia te ne fai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ia ia ʻa hoku tokoua, hoku tuofefine. ʻĒmeni. Mālō, ke fakafetaʻi mo taua. Haleluia, Masiasi. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku kole ke puke ʻa e mālie ko eni, ʻo ʻave atu ʻetau ngaahi fanongonongo. Kimuʻa ia ʻo muʻa puke ʻa e mālie ko eni, ʻoku ʻoange ʻa e faifekau, tau maʻu e sēmita, ʻo na fakaivai, maʻu e siasi. Ko e faifekau Sāsua Tuiaki, mau fiefia, mau māfana, mau lotu, mau laumālie, ʻi he talitali lelei ko ē, mau fonua, mau longa. Folau ʻoku fai mai, mau lau mo e koloa, mau lau, malanga ko eni, folau ʻoku fai mai ki he fonua. Mau talitali lelei ko ē, mau talamonū, mau lau ke laumālie, uisi mo e ko ē, ʻi he lea mo e fakakaukau, ʻi loto mo e laumālie, ko eni ko e ngāue ʻa ko ē, ko e ngaahi, ʻo ʻoange mai ʻo talitali fiefia, ʻo e fonua ni, ʻo fakahā. Tau ngaahi fanongonongo, ko e ʻaho Mōnite tau mālōlō pē. Ko e Tūsite ʻoku hoko atu ai e polokalama ko ia ʻa e talitali faifekau. Mo e polokalama ko ia ʻa e ako lotu. Fai pē ia ʻi Zoom, taimi 7. Ko e vahevahe ki he uike ni ʻa e Pulelulu, failotu ko Tēvita Muna, malanga ko Penivai, ko Penitanivai. Kole atu mo e pule hiva ko ia ʻa e tangata, mātuʻa tangata, fakamolemole. ʻOku lava mai ke tuku e lotu, fai ai e kiʻi ako hiva, teuteu e kau hiva ko ia, ʻi he pō Falaite. Ko e pō Pulelulu, fakamanatu atu, ʻoku fai ai e kau koniseti ko ia mālōlō. Kole pē ke kau, fakakakato ʻetau kalasi ʻaho, hoko atu ai ki he koniseti ko ia mālōlō. Falaite ko e pō hiva ko ia ʻoku fai ki Ponsonby, ʻi he taimi 7. Tokonaki, ako hiva, teuteu ai pē mo e hiva ʻa e kakai tangata, ʻi he hiva ko ia ʻo e malanga fakatātā. Fakatātā kuata ʻi he taimi 11 ʻi he Zoom pē, fakatātā mo e ʻaho Tokonaki ia. Ko e ako ifi leo mo e ako hiva ʻo e tangata ʻi he ua ʻi he Sāpate, ko e malanga fakatātā ia. Ko e failotu pongipongi, ko Siosaia Teifonuafoʻou. Tau malanga fakatātā, mo e taliui ʻa e tangata ʻoku fai ʻi he taʻu, kamata ʻi he taimi 11. Ko e fanongonongo ni mei he tautuʻanga mo e sekelitali, ʻoku mou tolu ʻoku mou fiemaʻu, ʻoku mou receive ko ia ki he misinale ʻi he taʻu kuo ʻosi ʻi he taʻu ni, ʻi he taki mai ki he sekelitali, fakapapau ʻo Hiva mo Losila, ʻave ʻa e tau lisi ki he kolo ki he tauhi paʻanga, ke ʻomai, ʻoku mou lisi. ʻOku mou tolu kalasi ako, ke ʻomai, ko e faingamālie fakaʻosi pē ʻa e ʻaho. Fakamālō pē sekelitali mo e tauhi paʻanga ʻi he meʻa ko eni he ʻaho ni, fakafolau atu ʻa pongipongi, ke maʻu mai ʻoku mou lisi. Ko ia ʻoku kole atu, ʻo fakakakato mai ia ʻi he fili. ʻI he ʻaho ni, ki he sekelitali mo e tauhi paʻanga. ʻOku manatu ko e muʻa ko ē pē, koniseti ʻa e youth, ʻoku fai ia ʻi he ʻaho 21. Mo ngata ai ʻetau ngaahi fanongonongo, ko e taimi ngata ai, ʻoku kole atu. Ko e kiʻi himi ko ia ʻo Mālō ʻaupito e leʻo poʻipoʻi ki he siasi, mou lava ke mou moʻua ka mou meʻa ange he ʻaho Tuʻapulelulu, ke tau kaungā fiefia ʻi he kiʻi faʻu fāmili foʻou, kae hoko ʻi lotolotonga ʻo e fāmili. Fakamālō lahi atu ki he fiefia, mo e toe fai mo e tauʻolunga. Fakamālō lahi atu. ʻOku ke kau mafimafi, ʻa e kina ki moutolu. Ka lotu, ʻOtua Mafimafi, Mafimafi, ʻikai ngata ʻi he ʻAfiona. Ko koe homau kamataʻanga, ko koe homau tuʻutuʻunia, ko koe ni homau fanongonongo kuo ʻomai ʻe he kau taki ʻo e siasi, mau fakalaulauloto ki ai, ui ko homau ngaahi fatongia ʻi he hala fononga. ʻEiki, fakamolemole atu ʻo ʻomi homau ivi, ʻomi homau kelesi, fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ʻoku mau ʻomi mo mautolu ke ui kiate koe. Tokoni mai ā ke muʻomuʻa ka mau muimui atu. Mau kole ʻi ho huafa pē Sīsū, ko homau ʻEiki, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻi he tau toe hiva ai. 476, himi mo meʻa ke tau hiva. 476, mo meʻa ke tau hiva. 475, mo meʻa ke tau hiva. ʻOnū ē, talau ki tuʻa ʻo tauhi e ʻOtua. ʻEne fakaʻauha mai ʻene ngaahi tāpuaki. Tuku hifo ka tokaʻate, tala ʻenau hapai hake. Hono kāinga, tamai, faʻē, ʻo e ʻOtua kotoa pē. ʻE tau atu ni kotoa, fakafetaʻi ʻemau koloa. ʻI tau fai ʻi siʻa kāinga, ʻoua noa ʻa e ʻikina. ʻE tau tui ke ne lava ʻetau ngaahi faingataʻa. ʻO tau nofo fiefia, ʻalu ʻo tau monūʻia. Mai kau hiva ʻEiki ki he kau Saione. Tāpuaki e siasi hono kotoa, meʻa mai ʻi he hoʻatā ko eni. Tapu ki he ope, ko hoʻomou meʻa mai, mai ange kuo hala loto ʻapiako. ʻI homou loto ʻa e koloa, ʻo leʻo e hoʻatā ko eni. Tatau muʻa e faingamālie ko eni, hanga ʻe tau e tui ke tali e koloa moʻomoʻo, ʻe tangataʻeiki faifekau. ʻO lau ko monū. ʻI afe nounou mai. ʻI ho potungāue ʻo e koloa ko eni maʻaku. Lau tāpuaki ai. Ko e meʻa ʻoku lahi mei he kāingalotu ʻo e Taʻahine Pilinisesi, mei he Pasi mo e Afi. Mei he Puna mo e Kau ka mā mai o. Tau lotu mo fai, ko e meʻa ʻoku fai ko e tau. ʻOku fai e talamonū atu ko e ngāue ʻoku ke fai. Ka ke ke maʻu ivi. Tau ke lotu, fatongia ʻi he fonua. Mālō ki he kau hiva, hiva palanga, mo fai. Mālō ki he mau kau ivi. Na piki mai ki fasi. Meʻa mai e hoʻi. ʻOku fiemaʻu e tau meʻa ʻi he taʻahine. Ko e vave taha atu mai. Meʻa mai. Ko e tala ni e kole ke kau fai ko tau. Ko e maʻu pē ko e maʻu pē meʻa ki ko ta seketari. Kumi ko e paʻanga te hu tau te kumi me ʻi he vave taha. Ko e tau pē ko e a ko tau ange me. Ko e meʻa me taʻahine. Meʻa ʻo ʻawa, ʻa. Leʻo te te mau fua ki he professional ko e vai ʻo kau ki ai ka. Mau fiefia mautolu, ko e nau tokanga, faifekau atu ka. Tuku kai kai ane mau. Potu pola malanga. Ka pē taha e ngaahi lēsoni naʻe lau. Kosipeli ki he tohi Maʻake vahe 3, 35 veesi ko e ngaahi lea ko ē. Ko ia te ne fai e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku tokoua, mo hoku tuofefine, mo ʻeku faʻē. ʻI fakakaukau, pukepuke e malanga ʻo e hoʻatā ko eni. Tali houi. Tali houi. Feinga pē ke ofiofi atu ke ngāue ʻo tau hanga atu ki ai he ʻaho ni. ʻA e tali ui ʻoku fai ʻe he houʻeiki tangata. Ko e fakalava e fakakaukau ko eni. Mei he tokanga naʻe fai ʻe he faʻē mo e toenga ʻo e fāmili. Ko e fē ia ʻa Sīsū? Ko e tokanga ʻa e faʻē mo e toenga kupu ʻo e fāmili. Ko e fē ia ʻa Sīsū? Tokangaʻi he kakai mo nau fehuʻi kia Sīsū. Ko e faʻē mo e fanga tokoua ʻoku nau tutuʻu ʻi tuʻa. Ko e kumi ʻoʻou. Ko eni ʻa e tali naʻe fai ʻe Sīsū. Ko hai ʻeku faʻē? Ko hai ʻeku tuofefine? Ko hai ʻeku tokoua? Ko e taumuʻa ʻoku ʻikai hā ia he fakamatala ko e tali naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e Tamai. Ka naʻa ne toki tali atu mei he veesi malanga ko eni. Ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻi falelotu ni. Ko e kumi, ko e talateu ʻo e misiona ʻa Kalaisi. Ko ʻene hoko mai ke kumi ʻa e mole. Tuku pē ʻene vaʻa ia he ʻalu heʻene misiona. Ko e laumālie taha. Ko e misiona ia, ʻa ia naʻe haʻu ai. ʻOku ʻikai ko e tokolahi, ʻikai ko e ʻosi Saione, ka ko ia ʻoku fiemaʻu ke fakamoʻui. Ko ia ʻoku kumi ki ai. Ko ia ʻoku te kumi ki ai pea ma tatau. Fai e finangalo ʻo e Tamai. Ko ia ia ʻoku tō ua. Ko ia ʻoku tō fefine. Ko ia ia ʻeku faʻē. Ka koeʻuhi ko Sīsū ko e fekau ia mei ʻitāniti. ʻOku kehe leva ʻa Sīsū ia meiate kitautolu. ʻOku tau fai e kumi tangata ki he tangata. Ko Kalaisi, ko e ʻOtua, kumi ha taha. Lau ko hono tokoua. Lau ko hono tuofefine, lau ko hono faʻē. ʻA ia ʻoku ne tatau mo fai e finangalo ʻo ʻeku Tamai. Ko e tangata mo hono mahuʻinga. Ko e koloa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa Sīsū. Naʻe fai e fakataha kau taki ʻevangeliō ʻo māmani fai ki South Africa. Ko e siʻi pīsope naʻa ne tataki ʻa e fakataha ko eni, ko e tangata ko Mekisitani. Fai e fakataha ʻa e fehuʻi. Kau taki ʻevangeliō ʻo māmani. Ko e fehuʻi ʻa e meʻa ko eni. Ko ʻetau ngāue. Ko fē e koloa mahuʻinga taha ʻi māmani ʻoku tau ngāue ki ai? Ka tali taha fai mai ʻa e tali ngaahi pīsope ʻevangeliō ʻo māmani ʻa ko ia. Ka ʻi ai ha taha ʻe tala ange e tali ke maʻu. Tali e pīsope, ʻio, moʻoni. ʻIo, moʻoni. Tali e pīsope ʻene tala. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai ʻi māmani ke fakamoʻui ʻa kinautolu kotoa pē naʻe faʻu ʻe he ʻOtua. Pea lau e taha ko ia, ko ia ʻa e mahuʻinga taha. ʻOmi e foʻi sētesi ko eni kiate kitautolu. Let the main thing, humanity, is the main thing. ʻOku ʻikai ko ha toe meʻa ʻi māmani, ka ko e tangata, pea ko e tokanga ia. ʻOku fai e fekau ko eni mei ʻitāniti. Kumi ki he fāmili, kae kumi ia ki he mole. Kumi e fāmili, kae kumi ia ke maʻu hono tokoua. Ko e meʻa naʻa ne feinga ke ʻoua ʻe ʻasi ki he kakai ko eni. ʻOku ʻikai ke ne ʻalu atu ʻo kumi kāinga toto mo e kakai. ʻIkai. Ko ʻene ʻalu atu ke kumi e laumālie ʻoku fuhe pē he loto. Ko ia ʻoku ne kumi. He ka fai ange ʻoku ʻalu atu ʻo kumi e kāinga e toto mo e kakano, ʻe kiʻi mamafa he maʻamaʻa. Mahuʻinga ʻetau ngāue ʻoku fai. Fai e fekau, tau nofo pē he main thing. Ko e faʻahinga ʻo e tangata. Ka koeʻuhi ko e faʻahinga ʻo e tangata, ʻikai ke te lava fakapapau hono ngaahi mahuʻinga kehekehe. Moʻoni. ʻUhinga ko ē, ʻe ʻalu atu e ʻaʻahi ʻe talamai ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa ke moʻua ki ai. ʻE ʻalu atu e kumi ʻe talamai ko ē Koeʻuhi ko hono tuʻunga makehe, ko e ʻOtua ia. ʻOtua ia makehe. Ko hono mahuʻinga ke tokangaʻi ʻene makehe, ʻene hifo mai ke nau mo kitautolu. ʻOku ʻikai ko Sīsū ia ʻo māmani, ka ko māmani ʻo ko Sīsū. ʻOku ʻikai ko Sīsū ia ʻo māmani, ka ko māmani ʻo ko Sīsū. Ko e ʻaho ia, ʻunuhaki ʻa māmani ia ke fakaongo kia Sīsū. Hū e ngaahi holotu lahi, ʻo fotu atu faifekau, ko māmani ʻoku pukepuke ia ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai mou loloa ha mālohi ia ki ha vaivai. Ka ʻoku mou loloa ʻa e vaivai ki he mālohi. ʻOku ʻikai mou loloa ʻa e mafi ia ki he vaipalo. Ka ʻoku mou loloa ʻa e vaipalo ki he mafi. Ko hono ngeia ʻoku lahi, ko e ngeia ʻoku hulu atu. Ka ko Sīsū, ko hono mafai fakaʻikani. Ko e misiona ʻa Sīsū ki māmani ko e kumi. Kumi ko ia ko e hā? Ko e hā ko e fakamatala pē mei ai. Neongo e tekinolosia ʻaho ni ko e kumi ʻa e faingofua ange ke aʻu e fekau. ʻOku kinautolu ʻoku hū ki tuʻa ko ʻetau misiona ke aʻu. Kumi ʻa e mole. Ko e meʻa naʻe hoko mai ai. Haʻa e faʻē. Ko e kei tamasiʻi. ʻIo. Neongo tamasiʻi. Ka ko e fekau. Ko e tama. Tā vau e tā silisili ia. ʻEne misiona. Hoko mai ki māmani. Pea ka hoko pehē ʻa e anga ngofua ʻa māmani. Pea masiva leva ʻa māmani ia ʻi he meʻa fakalaumālie. ʻOku ongo mālie e ngaahi meʻa lahi, ka masiva fakalaumālie. ʻOku ongo nounou e ngaahi meʻa lahi ka ʻoku ʻikai ke tonu fakalaumālie. Ko ʻene tonu, tonu ki he ʻOtua. Tonu kiate kitautolu. Ko ʻene hoko mai ke kumia ʻa e mole, ke fakakāingaʻi he tui. Pea ko e meʻa ko ia, ko e fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Pea ko e fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai, ko hoʻo tali ʻa hoʻo ui. Ke ke hoko ko e tamai, hoko ko e faʻē, fānau, tokoua, tuofefine. Ko e ʻaho ni, ko e malanga, ko e tui tangata. Hoʻo tali mo hoʻo tui, hoʻo tali ʻa hoʻo ui. Hoko ko e tangata malanga, hoko ko e tangata manatu. Fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. ʻO fakahoko he ʻaho ni. Pea ke pukepuke ai ʻa e tali ui ko ia. ʻE ʻikai ko e fakaongo ki māmani, ka ko māmani ʻe fakaongo kiate koe. Tuʻutuʻuni e tali ui ke fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai ko e muimui. ʻOku toe lahi ange ʻa e nāunau ia ko e muimui. Ko e lea, ko e talanoa, ko e sio, ko e laka, ko e loto. Meʻa kotoa ʻoku hā mai mei muʻa, mei he tahi. Ko e kotoa ʻa e laka tama mui ʻo muimui atu. Meʻa kotoa ʻoku sio ki ai ʻa e muimui atu. Ko e kotoa pē ʻe fai ki lalo, mo Tongofālo ki Foa, Havila. Kumi lunga Liku, ki lalo, ʻa loto Foa, ʻa kolo ni nā. Ko e kiʻi foʻi hala ʻe mui to. ʻI fakatuʻaniu ē ko hono kiʻi manifi, ʻo fakalea pē ha meʻa kiʻi foʻi tuʻaniu. Ko hono tuʻutuʻuni, ko e muʻa, mui vaʻe ko ē, vaʻe muʻa, ʻoku tuʻu atu ʻa e muʻa vaʻe ko ē mui, pea ko ʻene ʻafunga. Koeʻuhi ko ʻene homo pē ki he mālohi ʻau, ko e ʻave. Ko hono tuʻutuʻuni ia, ko hono ua, ka fai ange kuo huʻa pe mamaha, pe mamaha. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke hiki ho vaʻe ko ē. ʻOku tolo ki lalo. Kae lava ke ke aʻu ki Foa, lava ke ke aʻu ki Foa. ʻO tau tuʻutuʻuni. Ko e muimui ʻi he muʻa vaʻe, ʻi he mui vaʻe ʻo e tama ʻi muʻa. Ke ke aʻu ʻo ʻinasi. Ko e tokoua koe, ko e tuofefine koe, ko e faʻē koe. Ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaho ni. Ko e mui vaʻe, hū atu e muʻa vaʻe. Ke ke fononga ai. He ko Sīsū ena, ʻoku muʻa ʻo leva koe. Ko e tokanga ʻoku tau fai he ʻaho ni ki he finangalo ʻo e Tamai. Ko e tokanga ke maʻu ʻi loto. Ko e tokanga ke fanongonongo. ʻOku tokanga pē he sio. Ka ʻoku tokanga ke tau hoko atu mo ia. Tau ʻilo lelei ʻa e tali kakato ʻo Kalaisi. Ko e ngāue ʻa Sīsū ʻuluaki. Pea ko ʻene fakamahinoʻi heni ʻe Sīsū ʻa e meʻa naʻe hoko mai ai ki māmani. Ko e tali kakato, ko e tali kakato, ko e talangofua kakato. Ko e meʻa faingataʻa ke te tali ha fekau ʻoku ʻikai kāinga mo hono. Meʻa faingataʻa ke te tali ha fekau mo ha ui mo feka kita ko e kāinga mo hoto loto. Hoto loto ko e pehē pē ʻikai. ʻIkai toe ʻio ia. Ko ha meʻa ʻoku siʻisiʻi ʻe lahi pē ia. Ko ha meʻa ʻoku maʻamaʻa ʻe mamafa. ʻOku ʻi ai e kole ko ē ʻi he leka ko e tokotaha kakau, fetuku ko e kakai mei he kauvai ko ē ki he kauvai. ʻAlu atu ki he leka kole ʻe he tokotaha. ʻAve mo au ki he kauvai ko ē. ʻIkai ko e mamafa. Sino lahi. ʻIkai ko e sino siʻisiʻi. Kole mei he leka fakamolemole ʻave au. Talaange ʻe he tokotaha kakau. Ko e mamafa koe, ʻikai ke lava ia. ʻIkai. Ko e maʻamaʻa ia. Ko ho loto ʻe ʻoku mamafa. Pau pē te koe ki ʻapi, ʻave au ki. Ka ʻoku ʻikai mamafa ho loto, sio mai kakau, mamafa ʻi he muʻa. Faingataʻa ia. Fekumi kuo fai ʻe Sīsū. Ko e kiʻi tangata, tama ʻa e siasi. Ko e fiemaʻu ke tau aʻu. Ke tau tali ʻi he ʻaho ni. Tau hoko ko e fānau. Hoko ko e tokoua. ʻE tautolu. ʻE te fai ʻa Sīsū ʻene tali kakato hono ui. Kapau ʻoku finangalo ke fakalaka e ipu ni ʻiate au, ʻoua naʻa fai hoku loto. Fai hoʻo finangalo. Tali ho ui. Ko e finangalo ia ʻo e Tamai. ʻĒmeni. 643 e folofola himi, ʻo kātaki mai ʻaki. ʻEiki, ʻe au ko e hā? ʻE puleʻanga ʻaʻau ʻoku ʻe ʻahiʻahi ke talia. ʻE fai finangalo. ʻEiki, liliu ʻa. Tui ai pē ki ho poto. Fai mo fua pē ke talia. ʻE fai ho finangalo. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ko e tolu ko e taha. Hūfanga atu, tala fakatapu kuo tala fakapui e malanga fakaʻeiki ʻaho. Tuku e faingamālie ko eni ʻo hoko atu ki he lāsala hono ua. ʻE tau taliui moʻui ʻa e ʻOtua. Ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai maʻatautolu ke tau aʻusia mai ʻa e lakanga moʻui ʻi he kuata Sune. Ke tau, ko ʻetau koloa ke fakamonū, ko ʻetau fekau kuo hifoaki pea mei Sihova. Ko e tuʻutuʻuni ko ʻetau taliui ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ke fakasīpinga ʻa e moʻui, ʻi hono fakauho ʻa e folofola, ka ke fakafuo ʻi he tō. ʻOku talitali lelei kimoutolu kotoa, kotoa pē fānau fakamakopuna houʻeiki, tangataʻeiki faifekau, pule siasi, Pasi mai ʻAfiatungi. ʻA e faifekau ako, ʻe fie ke talitali heni, setuata, pea mei he Siasi Uēsiliana Tangataʻeiki Tonga mei ʻIlimetako. ʻA e maʻa hoa, tau kau fakataha. ʻA e maʻa setuata pea mo kimoutolu kotoa houʻeiki tangata. Tau mo mai ʻa mo. Tau fakaʻilonga ko tau. ʻE naʻe fē ke fakakū. ʻIa tautolu e tuʻutuʻuni e hala mafononga. Tau vai ʻOtua. Tau taliui foki. ʻE ʻaho ni ʻe kāinga. Tau meʻa ke tau papa ni ngataʻeiki. ʻAi ke muʻa e malanga, mai ke fai taliui. ʻE ko e konga hono ua eni, ko ʻetau fakakolo, ke fakakakato ai ki ai. Ko ʻetau taliui ko eni kau malanga, ko e ʻekeʻanga eni, ko ʻetau taau, ko ʻetau feʻunga. Ki he ngaahi fatongia kuo ui kitautolu ki ai. Ka ko e pehē, tau lau ē, ko ʻetau tuʻutuʻuni ē, tau hala tuʻaniu mo e ʻOtua. Tau molomolomuivaʻe. Kaungā tikiuma fakataha mo ia. Ko e taki ʻetau fononga, ka ko e taliui ʻetau fai he ʻaho ni. Ko ʻetau tukupā, pea fakapapau, pea tala ke mahino ki he ʻafio ʻa e ʻOtua mo e siasi. Ko ʻetau taau mo ʻetau feʻunga. Ke kātaki ʻo taki e fononga ka tau monūʻia. Ka ko ʻetau monūʻia. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai e kātoanga ʻoku tau toe kau ai ʻi he taʻu fakakoloa ko ē. Leka, kau mai e kau tangataʻeiki. Ko ʻetau ʻEiki, kau mai e kau tangataʻeiki, toka mei ʻapi na. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi, ko e tāpuaki. Fakamonūʻia e kātoanga ʻetau kaungā kotoa ki ai ʻi he efiafi ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Siʻi vata. Sea, tuku mai ai muʻa ke u malumalu atu ʻi he fakatapu kuo ʻoatu ʻi he muʻomuʻa ʻi he ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke malumalu atu ai. Ka mau kau fakataha mo e houʻeiki tangata, kau malanga, kau mai kau lotu peu, kau mai kau vahe. Mau talitali fiefia koe. ʻOi ka ʻaho ni ka mo hono fakakoloa. Ko e lea ʻa Tonga ko e fakamālō, ko e lea ʻa e Kalisitiane ko e fakafetaʻi. ʻI he houngaʻia, ʻi he tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻau. Ko e lākai ai e taʻu ʻe taha mālō ko ē ʻi maʻu ʻosi. Pea mau fiefia ke talitali lelei koe. Koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻaho ko ē. ʻO molemole atu pē e fakalōloa. Kole pē muʻa ke kau hiva. Kamata ʻaki haʻatau hiva. Pea ka hili ia, ʻe toki hoko atu ʻetau tali ʻi Sea. Mālō. Taliui, Sea ʻo e Kātoanga Taliui ʻo e 2024, Faifekau Kulimoeʻanga Siaha. Mau ē. Mau. Tau fakatupu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi langi, ʻa e fakamoʻui kuo fai pea maʻa e moʻui vaivai. Pea kau ai ʻi he Taliui ʻo e kuata Sune 2024. Kāinga, loto ʻe taʻefiefia, fāmili masiva mo taʻeʻiloa ko ē ke kau fakataha mo e houʻeiki tangata ʻi he koloa moʻui, mo e tali e tāpuaki mo e ui kuo fai mai. Lavenga monū ai ʻi he faʻahitaʻu ko eni pea mo hono mataʻikoloa. ʻOku tali hoku ui. He ko e ui ʻa e Saame 41 ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Ko e meʻa ko ia ʻoku ou ʻilo ai ʻoku kei manako mai, he ʻoku ʻikai mavava ʻiate au ho ngaahi fili. ʻIo, ko au ʻoku ke pukepuke ʻi he haohaoa. Pea ʻoku ke ʻai ke u feʻao maʻu pē mo koe ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Faifekau Fasi-Moeaki ʻAtunui, Samisoni Tuiaki. ʻIkai pē ke toa māfaki. Mālō. ʻOku fiefia Sea, kau fakataha mo e Futuna ʻo e Kātoanga Taliui ʻo e kuata Sune, fai tangata ki he taʻu ko eni. Pea u lave noa ai ʻi he ngaahi mataʻikoloa ʻo e ʻaho ni. Ko e tali ʻa hoku ui, taimi naʻe hanga ai ʻe Napoleone ʻo tukutuku e konga kau naʻa ne ʻahia hono fonua. ʻE puke pōpula e konga kau ko ia. Taki mai pea nau fononga tahataha mai, nau lulululu mo Napoleone. Pea ko e kiʻi tau, ʻunu mai ʻa e ke na lulululu, mono mai hona nima, tuku ʻe Napoleone e nima. Sio e kiʻi tau pea pehē, toʻo heletā. Ko e tukulolo, ko e tuku heletā. Sea, ko e Taliui, pea hono, ko e tuku hoku loto. Ka tukulolo, ke fai e finangalo ʻo e Tamai. Ko Pāsea, mālō. Mālō. Faifekau ako, Saia Famasa Naiaka. Mālō. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie mo ia kotoa pē ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie. ʻE ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. Lau kau ke fakamālōʻia e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ai e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Fiefiaʻanga ia hoku loto mo hoku laumālie. ʻI he tali ko au moʻui ki hoku ʻEiki. ʻI he kuata hono ua ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Neongo e tōnounou mo e vaivai, kei poletaki pē, kei molomolo muivai pē ke taki muʻa. Lau tāpuaki ʻa e kau fakataha mo e ngaahi tamai, kau malanga mo e kau lotu fehuʻi. Houʻeiki tangata moʻunga ʻi Haʻamoʻoni he ʻaho ko eni Sea. ʻOfa atu, mālō e maʻu ʻo Sea he ʻaho ni. Tali ʻa e Saame 27, pea ko e 4 veesi. ʻOku ou kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Poupou ki ai ʻa e himi 578 e himi. Ko e 3 e veesi, ʻamusia e manupuna ʻi ho fale tapu na. Nau puna fiefia, ofi ki ho ʻōlita. ʻEke leʻo matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā. Ke pehē ke u ofi ofi atu hoku laʻā mo fakaū. ʻOfa atu. Mālō. ʻOfa atu ki he kau malanga mālōlō. Alaholo Leka. ʻOku ʻi ai. Kimuʻa ke tali ʻoku ui, ʻoku fai e tuku kolōlia mo fakamālō ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e tauhi hao mo maʻa kuo ne fai, pea ʻoku aʻusia ai ʻa e ngaahi ʻaho ko ē. Mālō. ʻOku taʻu 90 tupu eni. 10, taʻu 90 mālie eni. Mālō. He taʻu ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻOtua he kei tauhi ʻeku moʻui pea u aʻusia ʻa e houa fakakoloa ko ē. Mālō. ʻOku tali ʻaki ʻoku ui ʻa e veesi folofola ko eni meia ʻAisea. 55. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia lolotonga ʻene kei ofi. Ko e fakamoʻoni ʻa e folofola himi ko eni. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. 400 e himi. Ko e hisitēlia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka e afā, pea hala e peau. Pea ko e ʻaho taulekaleka. Tuku pē muʻa ke u feinga pē ʻo lelei ka haʻu. Ke fakakakato ʻenau taliui moʻui ʻoku nau foaki mai he ʻaho ni. Fakataha mo ʻenau ʻofa mai ki he feituʻu na ʻo e tangata mo e taliui ʻaho. Ko ʻenau fakafetaʻi, mahalo Sīsū hono tauhi kinautolu. ʻI ai ʻiate kinautolu ʻoku ʻi he fale vaivai. ʻI ai ʻiate kinautolu fōtua pē ʻi ʻapi. ʻOku ʻikai fōtua fakaesino. Naʻe fai pē ʻa e vakai. Ko eni ʻenau ngaahi talaloto ki he ʻaho ni, mo e taliui moʻui. ʻO faʻa mai ka mo e ʻofa ki he feituʻu na, kae ʻumaʻā e taliui ʻa e tapu. Kuli Potauaine. ʻOku tali ʻaki ʻoku ui Sione 3:16, he naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui mo pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ʻauha ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Himi Manako, 413 e konga. Sīsū ʻofa he folau. Tō mo hopo he peau. ʻAi ke laulau muʻa ʻo tokoni mai mei ʻuta. ʻAi ke vave ʻeku hū ʻi he potu ʻoku ū. ʻOua naʻa ku toe hē, kau folau ʻinamo pē. ʻIlaisa Lotofonua Foʻou. Saame 133. ʻOku ʻi ai e ngaahi lea ko ē. Vakai, hono ʻikai lelei, hono ʻikai sai, ke nonofo ha kāinga fakatafoki. ʻOku hangē ko e lōlolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kavaʻe, ki he kava ʻo ʻĒlone. Hangē ko e hau ʻo Heamone, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova, ʻo hono tāpuekina, ko e moʻui taʻengata. Himi Manako, 628, veesi ʻuluaki. Sīsū, ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ka mau fai tukupā. Te mau taukave ʻo tuʻutuʻuni, mau mateaki pē ho huafa. ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Ke mau ikuna e tau ʻa heli, tau ʻa, tau ʻa kapai. ʻĒsafe Fefaleaki, Saame 23, hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Fakalaulauloto, ho finangalo, Sīsū ke u fai. Fakaʻosi, Seu Tuiaki. Taliui Moʻui ki he 2024. Fakataha ki he Saame ʻuluaki, ko e taha pē ʻene Saame Manako. Monūʻia ā ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakatuʻumate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻi he ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai. Ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae. ʻI heʻene ō pē ki he hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai pehē ʻa e fakatuʻumate, ʻoku ʻikai. Ka ʻoku nau hangē ko e kahafu ʻoku lilingi ʻi he matangi. Ko hono ʻoʻou ia, ʻikai tuʻu ʻa e fakatuʻumate ia ki maʻu, ka ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo e siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. Himi Manako, himi pē ia. Mai ia ke te tangata ʻe ʻaho ni. Sīsū pē, Sīsū. 591. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē. Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe kāinga. Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai pē ʻosi. Siʻi toki ʻofa taʻemotuʻa. Pea ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho ko. Sīsū pē, Sīsū pē. Mai ʻoku te mau ʻatu ʻi he tākanga. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki ka ngafa ka tua. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapasia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa papale ia. Sīsū pē, Sīsū pē. Ko ʻene ʻofa mai ki he kau taliui, ʻe tau. Ua mai kau malanga mālōlō, pea kau taʻomia ta fakamolemole. ʻO taimi. Kae Sea, malanga mālōlō, malanga toko nima, nau taliui moʻui kotoa pē. Nau hene toko taha, toko fā, nau kau mai. Hoko atu ki he kau malanga hoko, tangataʻeiki Setuata, Kalafi Tuiaki. ʻOi. ʻOi, ʻOi, ʻOtua. ʻOi, ʻOi, ʻOi. ʻOi, ʻOi, tali ko au. ʻOi, ʻOi, ko fai ia koe. Mau. Tali au ko kui, ke sēmisi, ʻo me vahe, 17 mo e 18. Lele ia koe. Ka ko e poto, me noa, noa ngā tū mua ko ma. Papai, ko e melino, Fāʻekui, taka fakaoleole, mohu manavafo. ʻOku fuʻu ʻi ai ʻa e fua lelei. Pea ʻoku ʻikai mutuʻa, ʻoku ʻikai momoe ʻolunga. Ko e fua, ko e māʻoniʻoni. Ko hono tō, fai ʻi he melino, ʻe kinautolu ʻoku fakatupu melino. Himi 468, veesi 4. ʻE tuku pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ueina, lahi hono tāpuaki. Ko Vani. Mālō. Vila Taukolo. ʻOi. Kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga, kei maʻu pē ʻa e palōmesi. Mālō. Kei pukepuke ʻa Ufula ʻa e tukupā Molomolo Muivaʻi. Mei he ʻoku fai. Mālō. Ke tali atu ki he Kui 2004, ʻa e fakafetaʻi Saame 143. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, ke ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fuli pē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo angahala fua pē. ʻA ia ʻoku ne faitoʻo hoʻo ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi hoʻo moʻui mei he ʻauha. ʻA ia ʻoku ne fakakalauni koe ʻaki e ʻofa mo e fakatuʻi. ʻOku ne fakafoʻou ho talavou hangē ko e ika. 19 ʻo e himi, himi pē ʻo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi fai maʻu ai pē ki hotau ʻOtua. ʻEne manatuʻi ʻa e tō ki lalo. ʻE Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mo e ʻofa pē mai mau fai ngani. ʻĒmeni. ʻA e Tonga tali lotu. Mōsea. ʻE ʻofa atu ki he kau tangata faifekau. ʻOfa atu ki he kau lotu, tali ui ʻa hona. Hūfanga he talamalu ʻo e lotu. Kimuʻa ke tuʻu taʻemā ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua. Vae au ʻi he ʻOtua tali lotu. Tali atu kui ngaahi veesi ko eni mei he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū. ʻI he vahe 11 veesi 1 ki he 3. Ko e tui. Pea ko eni, ko e anga ʻo e tui, ʻoku ne fakasino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanekina. ʻOku ne fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. He vakai, ko e meʻa ia naʻe maʻu ai ʻe he kau mātuʻa ʻenau ongoongolelei. Ko e tui foki ʻoku tau tangi ki ai. Naʻe langa ngaahi ʻunivēsi. ʻO pehē, ʻoku ʻikai ngaohi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai mei he ngaahi meʻa naʻe hā. ʻI he 142 himi, ʻoku ʻi ai e ʻamui, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne fekau ke fāfā kupo. ʻO ʻalu atu e poʻuli, ʻe kumi e fonua. Ka fai taʻe ʻilo muʻa. ʻO fāfā ko hala. ki he lotu tamaí, ke tuku pē ki ai, ʻo fiemālie pē, ke ʻilo pē tuʻunga ʻoku mai. Mālō. Mālō. Taliui Hoko, ʻĀmeni Fonua. Ko ē. Vaʻe ʻEiki ʻa e kolōlia mo e lāngilangi. Maʻu ai pē. Haleluia. ʻE fakafetaʻi hoku laumālie ʻi he lāngilangi. Mo ia kotoa pē ʻiate au. Fakafetaʻi hono huafa māʻoniʻoni. ʻE ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻa ʻoku. Malama mai ʻa e 134 ʻa e Saame. Siʻi. Mou lava e mālohi ʻo Sihova. ʻA kimoutolu ko ʻene kau tamaioʻeiki, ʻoku mou tutuʻu ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he poʻuli. Hiki homou nima ki he potu tapu na, pea fai e fakamālō ʻo Sihova. ʻE fai mei Saione ho tāpuaki. ʻA ʻEne ʻAfio, naʻa ne ngaohi ʻa langi mo māmani. Ko e tokoni ʻa e punake. Toʻo ʻEiki hoku ngutu ni. ʻAi pē ke fuʻu mafaʻa. Ke u lava hono hakeakiʻi ʻo siʻoku huafa. Taliui Hoko, mālō mai. ʻOatu mai. ʻOatu folofola, ʻo peape, 432 ko e 8 e veesi, himi 442, ʻuluaki ʻo e veesi. Mālō. ʻIo Sapi. Ue. ʻIo, pea ke tali atu ʻoku ui e ʻa folofola ko eni. Tau fakafetaʻi ki he Siu. ʻEiki, ko e fakafetaʻi kia Sihova ʻi heʻenau ʻao, ʻi he ʻaho mai piki. 116 e ngaahi Saame, ko e veesi 12 ko e kiʻi toko pē ʻo e. Te u totongi fēfē kia Sihova, ʻa e moʻua ʻo e ʻofa kia kitautolu. Kalanga e talaloto ko eni. ʻI Sulami ʻa e Vehia, kuo hoko atu ʻe kita. Ko e meʻa kotoa ʻa ʻenau fakaʻofa. ʻOku sino kuo falemaʻa, mo ʻoku kotoa pē. Puke hono ngaahi ʻeke, ʻoku ʻi ai meʻa pē. Toto mo e laumālie, mo ʻanga fulipē. ʻOku vaʻe hoku nima, ʻo nāunau ngāue ia. ʻIkai naʻa ke fua atu siʻo meʻa kotoa maʻaku. Kātaki ke pekia, ke totongi e pekia. Tā ko hoʻo meʻa pē au, naʻa ke maʻu e fakatau. Mole e faʻiteliha, ʻo hoko atu ʻe kita. Fakamoʻoni ki ai e himi 495, veesi 1. Mālō, ke vave e veesi ni. Ko au eni. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. Tali atu hoku ui. Mai ka vahe 7, veesi 7 pea mo e 8, mai ʻoku pehē ʻa e fakalea. Ka ko au te u fakasio atu he hau ʻa Sihova. Te u nofo ʻo tali ki hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. ʻE ongoʻi au ʻe hoku ʻOtua. ʻOua te ke fiefia ʻiate au ʻe hoku fili. He neongo te u tō, te u toe tuʻu. Neongo ʻe ʻufiʻufi au ʻe he poʻuli, ka ko Sihova ʻe maʻu. ʻĒmeni. Papa Siale. Ko eni. Mālō. Tuʻu atu maʻu pē fakafetaʻi mo fakamālō. Tau taʻe ʻOtua. Tau ʻofa, tau hā. veesi pea mei he Kosipeli ʻo e ʻaho ko eni. Maʻake vahe 3, ko e veesi hono 33 ki hono 35 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē: Naʻa ka tali ʻe ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko hai ʻa ʻeku faʻē, pe ko hoku ngaahi tokoua? Pea ne sio takai kiate kinautolu naʻe nofo ʻo kāpui ia, ʻo ne pehē, Ko eni ia ʻa ʻeku faʻē mo hoku ngaahi tokoua. Ko ia te ne fai ʻa e finangalo, ko ia te ne fai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ia ia hoku tokoua, mo hoku tuofefine, mo ʻeku faʻē. Poupou ki ai ʻa e himi ko eni, 598 ʻo e himi. Ko hono ua e veesi ʻoku pehē: Fakaʻamu hoku loto ke pehē ʻo ui. Lau hingoa pē ki he fanongo ʻoku fai mai ʻa e fekau. ʻIo, tali ʻe Sihova, fai mai ʻa e folofola. Pea naʻa ko e taimi ni ʻo sio mai ia mei Taʻehāmai. Mou mātuʻaki tafoki kiate au, ʻaki kotoa homou loto. Pea ʻaki ʻa e ʻokai, pea ʻaki ʻa e tangi, pea ʻaki ʻa e tangi laulau. Pea haʻi homou loto ʻo ʻikai ko homou kofu. Pea mou foki kia Sihova ko homou ʻOtua. Ko e ʻOtua ia ʻoku lelei pea ʻaloʻofa, ʻoku tuai ke houhau, pea ʻoku tonu ke kelesi, pea ʻoku ne momou ki he kovi. ʻĒmeni. Ko ia e himi ko eni, 405. Ka maluʻaki mai ʻa